Ki te whakapakari ake te iwi Māori i ōna herenga ki te iwi o Haina, ka kūtere mai ngā hua. Koirā te whakapono o Eru Thompson, tētahi o ngā māngai o te rōpū New Citizen e whakahaeretia nei e te iwi o Haina. Ko te mahi nui a Thompson i roto i te rōpū nei he whakamōhio atu i te iwi Māori ki ngā painga ka puta i te noho tahi ki te iwi whai rawa nei. He kanohi Māori kei te kōkiri i ngā take tōrangapū a te iwi o Haina. Ko ngā āhuatanga e pā ana ki te whanaungatanga ki waenga i a Māori me te rōpū nei, nā ko tākuna mahi, ā, ko te whakarite i tērā huarahi kia tika. Kua tohua tēnei kaumātua o Tāmaki Makaurau hei kaiwhakahaere i ngā mahi whakatairanga a tēnei rōpū ki te iwi Māori. Pēnei i ngā kaupapa whai oranga a tēnei pāti tōrangapū hou. Ko te hiahia anō a te hunga nei, kia āwhina anō i ngā rōpū Māori kia eke ki ngā taumata. Ehara ia i te tauhou ki ēnei mahi, he kaimahi hoki ia mā te Pāti Māori me Aotearoa Tuatahi i ngā rā o mua. Ko te rerekētanga pea, ko ngā pūtea. Kāre au te kōrero mō te 100,000 tāra, kei te kōrero au mō ngā miriana. Kua oti nei te whakaata mai ki a au. He tika rā, ka taea pea te kīnaki atu i te kōrero ki te pūtea, engari i te mutunga ake ko te pātai, mena ka whakatinanatia aua kōrero. Ki te whakakorengia kētia wā rātou whakaaro mō Ngāi Māori, māmā noa te huri te hoki anō ki taku iwi me te kī atu, e, i tae atu, i rongo, i kite a kanohi, engari ko te mutunga ake, kāre tino tika ngā kōrero. Hei tā Eru i tua atu i ngā pūtea nui, He tikanga anō tā te Māori hei tautoko i ngā Hainamana. Nō tātou anō te whenua, ko tātou anō te tangata whenua, te mana whenua, ērā katoa. Ko tā tātou mahi ko te tiaki i te hunga pēnei i tēnei o ngā rōpū kua tū nei. Nō reira te āhua nei kua mārō te tū a te Māori ki waenga i ngā Hainamana. Engari mā te wā tātou ka kite, Mena he pērā anō te whakaaro a ngā kaipōti Māori. Irina Smith, Te Karere.